U CEM ka JHADC u Thombor Shiwat ynne hawa wai ya ka Jaintia Dorbar Hall da pyntip u wa da yoh 26 klur neibynta wow chna pyndep noh ya ka Iawmusiang Shopping Complex. Da yooluti u wow ye u pyndep smat ya ka neibhah ka Executive Committee da lai ka dei lynnger wow ud ha ka sorkar jylla neibhah i kamwa da sdang tangwa da sahkut i heipor ka Executive Committee warim. Da yooluti u wow ye u pyndep smat ya ka neibhah ka Executive Committee da lai ka lynnger wow ud ha ka sorkar jylla neibynta i kamwa da sdang tangwa da sahkut i heipor ka Executive Committee warim. Da ong u leh wa kiwa kreh ka District Council ymtoh u duh mynsiem ki neibhah em ki por ha i rta pyrthai wa hap mad hi yei tynjuh wei wow pdiang ya kawon kawon ki EC neibhah kreh ko neibynta i bha i miat. Heijooh i por da pyntip u wa ka Council da kwah ko u chna ya ka aiñ namo ka customary rights yong kawi pa kawi ki elaka, yow ye u booh ya ki riti ki dustur yong ki, tangwa ini i kam man iwa sahteiñ neibhah boon ki elaka ym pu em phah ki ya i thoh i tar hajrong ini. Kamtæ da kyntu ya ki elaka kiwa ym pu dep u thoh ya ini wow leh noh ki khnang yow ye u leh yeiwa emkaam neiliang ka Council. 26 klur neibynta wow chna dep noh ya kani ka Iawmusiang. Tæ kani la nga ngait skhem mo, ym slem yow em i ka jingkyrmen. Wa neibynta ka jinglai luti ka yong i kam ka Executive Committee, wi li ud ki wi li nam i, ko da sah pending, ko da dep u sdang, ko da dep u chna. Hynrei hapyrdi ka jinglai luti yong ka Executive Committee ko ri, mi u tip, neidaw em kani ka scheme hapyrdi ka jingthok, hapyrdi ka jingthut, ym ye de u sanction wa sa. Hynrei da li kyrpad ya ka state government lyngba yong ka, da pynyoh ya i kani ka scheme kamwa 26 klur neibynta u pyndep noh ya kani ka Iawmusiang. Sñiawsuk heini por wa i kam ka District Council em i kata ka jingkyrmen hapyrdi itæ i jingduh kyrmen. Nga ong ya phi kam ki paidbah, ki nongkhih ki nongkreh khamtam yong ka District Council ki yong i, ham duh jingkyrmen. Em ka por ka por wa hap mad ki ya kini ki jingtynjuh ha ka jingim ka yong i kam ki. Lada wan kawon kawon ki EC la chim bha wa kani ka EC toh mut ka neibynta wanrah yei bha i miat yong ka District Council. Katæ toh ka jingmut kawa toh em ha i, lane ha phi kam ki nongkreh ki nongkhih yong ka Council.